Shalom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di Minggu pa 24 Todong Trinitatis di tanggal 10 November 2020 imana tersurat di buku 5 Musa di 2 ayat 7 rodi ayat 10 dohot topik minggu unang lupa roham di Jehovah. Jangan melupakan Tuhan. Ujaha marihita sonoma di dok hatani Tuhata. Ai Jehovah debatam manugi hoko tutano nadinggan tutano na marbatangaek marmual dohot martao akan nama baur dirura dohot didolok sadatano hatubuan ni eme jagung hawanggur hawara dohot dalimo tano na marmiak jitun jalan na marsitua ni loba sadatano nasopola marhangaluton panganommu rotim bisi jaladang hurangak ko di manangaha sadatano batuna do busi jalasiat duluk-duluk na tarhaliho tobaga ia dung mangak ko jala busuran iko pujiomu di Jehovah de Batam alani tano nadinggan naung nilehon na itu ho atong ramotima dirim asa unang lupa roham di Jehovah de Batam gabedang diraduti ho akatonanay uhumna dohot aturanna akan nahutonahoni tu ho sadarion asa unang ia dung mangak ko jala busuran jala dipauliho akabagas nauli diingani ho tolelobum dohot biru-birum lam sinur do jala gadda perak do seri di ho gadda huhut saluhu nadiho hape lam dipagi jako roham jala lupa ho di Jehovah de Batam na manugi hoko ruar sian tano Misir sian bagas parhatobanan ibana manugu-nugu ho di halongonan nabulun jala na jorbut inganan ni uluk tulung api dohot naga dohot hala tano hasang hu na somarisi aik ibana tahe parwar hodiho aik siya duluk batu napir sahali ibana mangalehon ho mangan manna di halongonan na sotinad dan yaka opum asa ibana paseret roham dohok mangujuni ho asa marhasonanga ko bahenon na di ujung asa unang dohonommu di bagasar roham gogoku sadiri dohot huasoni tangaku mangomo diau hamoraunon ikon paingot-ingoton ni roham tahe Jehovah de Batam ai ibana don na mangalehon gugu tuho mangomo akka artai asa pahoton padanna naung ni warihonna tuaka opum songon na adar sadarion ima hatani Tuhata. Apa yang terjadi kalau kita sudah kenyang? Akamang dohot tamuinang kemungkinan na parjulu modohodo kate. Idu asa bahat taida na pitor modohodo duksay mangan. Apalagi molo pagudaku di pangan. Sudi daun-daunat di pangan. Siya daun ubi sahatu daun jendela. Jadi molo modohodo kita say mangan kemungkinan besar na parjulu ima ala pagudaku na pinangan nai pagudaku na tapangani. Tentu kemungkinan na paguahon ima ala si panganon na pinangan nai ima makanan yang tergolong susah dicerna. Isarana rupani makanan yang keras doh na berlemak dia ma contohna makanan na kerason bahuli-huli ate huli kuling dohot hau-hau anggo dialang do tutu pak ni meja do pak ni gaja ahana susadde dungi tapar roha molo mangalang jagal
manang namar mia rupani. Habis mangan mamitor mo dohodok do. Saya songom manuk na peohon. Buasa bui songoni padok ni akan napistar lu janinna alat pencerna atai mengolah makanan ni di bagasan. Di sarana rupani saya digiling namar lemaki, saya tersulat di mesin nei gabi habis ma energi itu si di dok. Hinor honiat tong gabi loja ma dung loja bawa anna gabe modohodok ma. Ketajaman berpikir pe gabe menurun ma gabe lupa masudi dang diingok be namalei bana nakiningan. Ima rupani molo aka na berlemak di pangan. Tapi dahom ma molo mangalang ikatiri manang gulamu. Dang modohodok kalak di bahiniate. Buasa ala murado ninna diolahi di bagasan dak songo jagal naking saya tersulat di mesin nai rupani laho melumat anggo gulamu dodo hoti kateri murado rupani dirosak. Hamu kadungan busur kenyang manang butong ima didok di bagasa turpuki. Ima dipakai kiasa di bagasa turpukon manggobarhon ngulu nalam tudengganna. Ngulu nalam tumajuna kehidupan yang mapan. Apabila engkau sudah menjadi kenyang, berhati-hatilah. Ninna rupani di lima Musa onom ayat 10 sada 112. Ia dung manga ko jala busuran ima didok di ayat 10. Songon taruh digijangi busur dada holan bersegi positif alai adong dotong sisi negatif nah. Sisi nehatipi secara terus terang didok si Musa di bagasa trupukon didok di si lam di pagi jang rohana lupa tu debata Jehovah. Jadi boy do ida di ayat 14 satu ayat 15 baru napa tuluhon mabuk keberhasilan manang sok diri berhasil. Ima molo tabereng di ayat 10 pitui. Omma bahayana molo nunga busur manang berhasil. Di satu sisi Musa bersyukur madok moliati do si Musa tu debata ai merhadu maun bangsoi umat itu akan mendapat kecukupan, akan berhasil, akan beruntung. Jala tadda ninguluna berkecukupan ni bui dui taida di bidu onom ayat 10 sada doh di ayat 12 ayat 10 tolu di bagasa trupukon. Molo di hata Indonesia rupani tabereng, iya tadda ni na berkecukupan ni di dok kota yang besar dan baik, rumah penuh berisi berbagai barang yang baik, sumur, kebun anggur dan kebun zaitun. Ia dung masuk ko ditugi Jehovah de Batam, tutano na niwarihon na tuapum, tu si Abraham, si Ishak doh si Jakob, mangalihot tuho huta akan nabulun doh nadinggan akan nasopinukam tole bagas akan naguk doh nadinggan meragam-ragam akan naso nii saanmu dohot sumur akan naso hinalianmu tole porlak anggur dohot haujitun akan naso sinuanmu jalamanga kosiani pola busuran ima rupani didok. Molo di ayat 12 1 didok asa unang ia dung manga ko jala busuran jala di pauliho akka bagas nauli di inganiho tole lubum do biru-birum lam sinur do jala gadda perak do seri diho gadda huhut saluhut na diho. Makanan yang berlimpah, rumah yang baik, pertambahan ternak, pertambahan emas dan perak, umat akan menjadi makmur. Ima rupani molo tabereng marhite ayati. Dohot hatana jepek dohonon umat akan berkedudukan baik. Umat akan menjadi kaya, umat akan menjadi mapan. Alai nak pesongoni lomos dotong rohani si Musa. Maun gijang rohani bangsoon. Maun lupa nasida tu debata Jehovah na pasahaton saluhut na itu nasida. Dusongon namangan naking dung busuran, dung butongan, lupa ibana, pabuana malay ibana sebelumna.
Pada saat lapar kita membutuhkan orang yang akan menyediakan makanan. Tetapi ketika sudah makan dan kenyang, kita melupakan dia. So ni dok ni peribahasai rupa ni habis manis sepah dibuang. Habis makanan juru masak diabaikan. Da odo na juk terjadi. Hamwa kadongan saha porsiaun dada hola bangsa Israel nabui mengalami ngulu na songoni. Hitapi sudi palpedo tu pangalaho na songoni. Anggoti kiswarong di ibana soina maburjuna, soina maringgasna, soina masopanna. Alay dung mapan, dung denggan nguluna, baka dung adong aka hamurao dohot aka pangkat na tibbo, lupa ibana tu aka jolma na mengantarkan ibana tu kesuksesan si songoni. Idu asa saya dipaingot akan na tua-tua unang gijang roha molo pe gabi berubah pernguluonna. Tagunan di paserep rohana. Rendah hati. Unang lupa ibana na borhat siyan na hacit na julu. Unang lupa dia katangan-tangan na menopang ibana na salilingon. Unang lupa tu akan na mangalehom mangan na salilingon. Unang lupa tu akan na manangyakon ibana na salilingon. Hamwa kamang dohot tamuina nami dihuria na ukiab hinubasan Roma akaina mangidu asa tinangyakon na sida rupa ni. Asa lulus sertifikasi jadi akka guru sa titi rupa ni. Burjuroha tinangyakon matutu. Jala puji Tuhan lulus do sudi na sida. Jala di jalo na sida matutu hobbar tu akka naung niaturhon ni pamareta merdumu tu sertifikasi i. Alay dung leleng tang robi na sida mangidu tangiang. Jala danga dong behe ditaringoti rupa ni. Jadi di sadetik kisinuku makai natai ngabuhay na ang sertifikasi i ningom marupani patakason. Roma nasida mangalusi nunga biamang ngacair be inna nasida mangalusi rupani. Dungi hudok mamuse idu ate anggo cair soina mariko na namartangiangon adorak su cair anggo su cair soina mariko na namartangiangon ningom marupani. Dungi Roma nasida madok nalupa do hami amang nin nama nian dung ni pakulingas so ni gabe dileho do hamalation na tuhuriai nanang dohonon ima na jut masa gabe lupa do dia kana patu paon alanyaka kemapananon idun weng nanidok na dibaga sa trupukon unang lupa dung bosura ko, dung butong, dung mangan, unang lupa, unang gijang roham. Molo hasea ho, dung maduma ho, unang lupa, unang gijang roham. Dung bosur gabi modohodok, setelah kenyang lupa dia kalau dia pernah lapar. Atong say unang malupa hita, tutuhani na mga lehos sude na adong dihita. Tadok mamauliati tu ibana. Ay ibana do haruruan ni sa luhut na. Dakola tutuhan ni dohok do tuak kadongan. Unang lupa to dia kadinggan basa. Unang lupa dia ka nabinahin ni dongat tu ibana. Kalau sudah makan kita menjadi kenyang, kalau sudah maju kita menjadi kaya, kalau sudah mapan kita menjadi kuasa, semoga kita mendengar peringatan bahwa semua itu ada bahayanya. Apabila engkau sudah makan dan menjadi kenyang, maka berhati-hatilah. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam naukubigi hami. Sai pasu-pasuho may dihami, asa di perbiho katami perbuena dinggan, perbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus, martangi kami tuho. Amin.